Үтүө күнүнэн барыгытыгар мин ким эрдэтээҥҥи влогтарбын, материалларбын барытын көрбүт билэр буолуохтаах. Бу иһин ураты соҕус көстүүлээх, ураты дьиэ буолар. Оттон мин Москва куораппар төннөн кэллим, дьиэбэр эмиэ. Онно номнуо бүгүн хаҥардыы көтөн кэлбитим һэм билигин хай биэс аҥаар чаас мин көтөн кэлбитим 11-гэ дьиэбэр кэлбитим 12 аҥаарга. Онно номнуо влог устарга хор ну хананным билбэппин то хананным да кылгас эмиэ хайдаары бу манна күннээҕи олохпун үөрэхпин олохпун дьаһахпын эмиэ көрдөрүөхпүн баҕарар эбиппин хайдары маннык влог, видеоматериал устарым миэхэ оннооҕор туох курдук буолар тура гынарга мотивация уһула хоруннум даҕаны салҕыы баран иһиэхтээхпин диэн буолар дуу хайдах дуу Онно бу телефоммор уста сылдьабын эрээри камералаахпын санаан кэллим барахсан сытар аҕай манна дьээ соҕотох Манна устуохпун наада, бүтэһигин манна устубутум хаһан этэй өйдөөбөппүн даҕаны. Алматыттан кэлбитим кэнниттэн иллэрээ сыл ылбытым һээп сүүрбэкки сыллаахха декабрьга бэйэм бэйэбэр хаҥа дьылга хаҥатан бэлэх оҥорбутум. Онтон Алматы, Бишкек, Астана эргиллэн кэлбитим уонна номнуо Сочи куоракка көтөөрү сырыттахпына баран хаалбыта, быстан хаалбыта, онтон оҥотторбутум. Эрээри ол кэннэ устуутум духуоҕа дуу бу камералар өйдөөбөт эбиппин. Бу буоллаҕына DJI Pocket иккис версията буолуохтаах. Хайдах холбуур этибиний диэн вопрос. Ат кэллэ. Эй, чукурук, бу сылдьабын. Ханар дьиктибадик көстөр. Аны кырачаан баҕайы камерата хитэ бэйэбэр көстүбэт уонна хайда эрэ хайдах эрэ хрупкай баҕайы, кэбирэх баҕайы курдук дии санаабытым. Да кэбирэх буолбатах эрээри кутталлаах сэрэхтээх баҕайы. Олох харыстаан маннык тутан хараҥа харатын курдук көрөн сырыттаххына эрэ киһилии дьэһэ дьаҕым баһылаах Хэрээттээх иин эбит. Манна устан көрүөхпүн баҕарабын. Туох да буллар оттон. Бу барахсаммын хомуйдум. Бу таҕа тренога диэбитим дии. Өссө уһаан биэрэр эбит бу икки төгүл дуу, полтора төгүл дуу улаатыннардым. Чукурук уонна линзатын кэтэттим. Да онно манна кухня муннугар Чемодаммын манна арыйарбын ордоробун. Тоҕо диэтэр, оттон бэйэтэ чемодан төһө да хоппутум иһин кирдээх буолар. Таҥастарбын саалыахпын наада. Манна эмиэ пока прихожкам суох. Былырыын хаҥардыы киирбитим. Ону туох баар кыһыҥҥы таҥастарым, һааскы таҥастарым, оттон халыҥ таҥастарым барыта манна тураллар. Ону барытын кистиибит чубайтык. Оттон баттаҕым биллэн турар күүскүрдээх сылдьар, уһун айан кэнниттэн. Оттон хайдах көһөрөр түүнү маны? Опциянан хайдах эргитэрбин билбэппин. Манна кухням бу күннэргэ хакастаналлыахтаах, оҥоһуллуохтаах. А так реально хайдах көһөрөрбүн билбэтим, өйдөөбөтүм. Бу тумбабын иҥ көрдөрөр гыммытым. Онно таҥастарбын барытын сааһыраан Ой, сааһылаан гардеробпун барытын оҥостубутум кэнниттэн чахчы рум-тур диэбиккэ дылы оҥором этэ диэн бу устан эрэбин. Сөп санаатым бэйэм маннык хайда эрэ хамнатан биэрэр этим илиибинэн сенсорнай экрана буоллаҕына доҕорбун кытта бэйэбит оҥорбут тутуохпут диэн буолар да остуолбут Саша мин барыта баар эбит, чуйбайтык турар, көтөн хаалбата, хатан ыргастык розмарин. Уонна бу хаартыскалар хаартыскаларым миэнэ, ыстык баай эмиэ чуйбай маннык элбэх баайыны түһэртилээн баран полароидка маннык тэриэккэҕэ мунньа сатыырабын. Бу мин Стамбулга Ой, уже элбэх баайы херидойдуну кэрийбит буоламмын чиэһинэ торговый центр аатырар буккуллабын. Дьиэ кэргэммин кытта ити. Бу эмиэ дьиэ кэргэним, ньээнньэлэри кытта бэйэм баар. Хиэннэр диэн. Бу биир эбээм аҕабын кытта. Тааннык кыттык. Наллаах улахан ыскаабым суох буолан пока маннык ууран туруорабын. Бу алааны духовкаланахпына форма выпекания туттаарыбын бэлэмнэ сылдьабын. Утуйар таҥаһым, хибиитирэлэрим холобура хибиитирэ шерсть буоллаҕына маннык харыстаан үчүгэйдик уруохтаахпын. Өссө сорохторо буоллаҕына бу чехоллаахтар, пыльник. Бу пакет просто пустой, иһигэр пакет баҕата бар. Хаҥа дьыллаах инсталляциям туох этэй? Бу орону барытын аҕабын кытта иккиэн хомуйбуппут. Төрдүн биэс мүнүүтэ диэн даҕаны түтэҕэр час буолбута. Хаҥа дьылга елканы утар холоро инник инсталляцияны арка те дверной проемҥа ааммар илэбин. Онно бу кыралаан туттуллубат иһиттэрим, олбуһах шуруповерт деген өтүйэн барыта баар диэбиккэ дылы. Омно хибиитирэлэрбин, кыһыҥҥы таҥастарбын ити хоннорум, өссө анныгар икки хон баар. Биэс даҕаны сэттэ буолла. Бэргэһэлэрим, хаарпыктарым, түрүктэрим, кыһыҥҥы таҥастарым түөрт буолла. Так, икки эргэ хуумкаларбын уктум. Уонна үс хибиитирэбин эптим. Уонна оттон Пока оһох баһылааттын. Бу үксэ буоллаҕына сайыҥҥы таҥастарым диэн сыталлар. Эрээри бэйэбит шоурумнаахпытын туһунан иһин кыратык сырдатабын дии. Ол онтон обновкаларым диэххэ сөп. Икки көстүүмнээхпин брючнай. Бу буоллаҕына Марфа Федорова брендтэн хараппаан, хаҥа бэйэбит брендмыт платьелара бу ырбаахлары көрдөрбүтүм маечкалары буоллаҕына вообще джинсы хэп ону сиһилии хаан көрдөрүөҕүм найкиллээх буоллаҕына эмиэ хаҥа ырбаахым чэ бу эмиэ ийэм хаҥа дьууппа бэлэхтээтэ индиэйи курдук онтон мантым элбэх мантыкайым номнуо аҥаардана түстэ то пальтоларым имиллиэ оһохтоохтор диэммин былырыын күһүн Оо, ырыбэт уһуннук өтүктээбитим. Ол иһин быйыл маннык укпат эбиппин, кумалаабат эбиппин диэн санааҕа кэллим. То сайын уже хайдах гынар эбит буолла. Тополиный пух иин киирэрин хаана хайыырым буолуо. Хайда эрэ суулуурум буолуо. Ну манна урукку урукку олоҕум диэн даҕаны ол бу хоптолор бу Алиса роутер урукку интернет оҕону бу озон не распакованный сылдьар хаһаастарым краскам уруһуйдурбун ордоробун Чего биир сибэкки мөлөө албыта индия курдук. Онтон мантым элбэх. Эбээм миэхэ наволочка тигэн биэрбитэ ону хаттаан бэйэбэр оҥосто иликпин. Тон именно били һыттык иһин атыылаһан ыла иликпин. Онтон мантым элбэҕэ диибин диэн. Оны тахтаан астарым, биллэн турар элбэҕэ диибин диэн. Оттон манна бу хаарпыктарым хаппыттар, ону биир былаат уонна Бэргэһэ хааллардым. Нэдиэлэрэ саалахпын наада. Бу аҕам миин таапочкатын хаалларан барбыта вообще махтал. Туттар, сөбүлээн киир астанар астарбын эмиэ көрдөрөн хаалыахпын баҕарабын. Онно хайдах ылсыларбын. То бу лактозата суох үүтүм турар, соевый соус. Та хоччо элбэхтэ туттубаппын эрээри биирдэ эмит наада буолааччы. Особенно Сережа сөбүлүүр аҕай. Маннык арыы, заправка для салата сөбүлүүбүн, чили сөбүлүүбүн, холобура обычный самый простой. Туох кетчуп буолана аҕам уонна эмиэ Сережа бу аҕам эмиэ мүөт хаалларбыта аһаллыбатах тухайдах ту диэбит курдук да. То уонна рациоммар банан эмиэ хаҥаттан киллэрэ сатыыбын. То онно наар оҕуруот аһа, маннык салат курутун иһиибин, травоядныйбын диир Сережа. Маннык туохха иһиккэ уура сатыыбын, манныкка буолбакка хымыыттарбын, селяночка. С1 класстаах. Манныкка урдахпа хайдара быдан кыраһыабай уонна хас устука хаалбытын били бэлиэтии көрөбүн диэбит курдук. Маннык. Упс. Бу Сережа ийэтэ туһаабыт күөх лууга. Просто сөбүлүүбүн да тоҕо харыстаан диибин диэн буотах. Просто наһаа минньигэс. Эйуя. Барыта маннык курдук руккола шпинат уонна бу окко помидорбун кутабын баатын онно бистим һэ уонна билигин оҕурсубун кутан билигин сайын буолбутун наһаа астынабын олох уопсайынан Диэн кутуохтаахпын уга буспут һымыыт оруобуна икки хөп буолара буолуо дии саныыбын. Номно тымныы улааммын ырастыы оҕустум. Влог көрө сылдьабын бэйэм. Ити тыаһа-ууһа мэһэйдиирэ буолуо диэн сэрэйэбин. Да бу уонна маннык курдук салаатым маннык курдук аны мин кунжуттаан биэрэбин Түөкүнэн бүгүн ыам ыйа 15 14 күнэ бэҕэһээ иһин хомунан бараммын бүгүн Халҕыы хомуннум эрээри иһим биирбит иликпин, бу бүгүн үөрэнэ бараары баттахпын оҥоһуннум. Бу тоҕум фиксацияланарын кэтэһэбин. Уонна, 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 уонна таҥаспын сааһыланыам этэ. Маннык курдук хомуннум, баттаҕым объемнай астык байылар бу хайдар аһатта дьиҥэ. Чемодаммын хомуйдум, икки муннум эмэ хаалан тураллар ити. Алтаттан киэһэ үөрэнэбин билигин биэс мүнүүтэ баар, түөрт буолуо. Таһырдьа иһин үрүн оҕус баһылаах. Киэһэ тоҕуска үөрэнэбин онно. Чэттон хомунан уже тахсыахпын наада, автобуһунан барабын метроҕа дылы. Таҥастарбын ыйаатым, барытын сааһылатылаатым хата, эрээри өссө хайынын кэппэт таҥастарым бааллар эбит, ону угаттахпын наада кэлэн баран. Оннук бадаҕата, оннук баҕалаҕата. Хадары хэрайбар түһэ дьор буолан хаалла. Баттаҕым өрө үллэн влог холбоотум. Маннык ЖК олоробун тоже көстүбэт. Көрдөрөр даҕаны быһалыы тахсан эрэбин. Тула барыта ойуур. Мамочки. Оннук курдук. Үөрэхпиттэн саҥарда тахсан эрэбин билигин бу ой көстөр туох ой аҕаһай бүһэн аста Чу дара туохха олороммун тоҥон ыллым хөрүн баҕайыта аудитория иһигэр Таһа сылайабыный диэн ыйытар буоллаххытынаттан бүгүн икки паара полностью олордубут толору одногруппницабын Машаны кытары өссө кини хаалла бу билигин уон мүнүүтэ буолуо да өссө олоро түһэрэ буолуо чуу ити аудитория илим салыбыран киирэн бардыбыт да аудитория кэннэ дедлайннартан халайарын наһааннык буотахча дедлайннартан куттанабын страдайдыыбын особенно туох эрэ сынньалаан күүлэй кэдиттэн иин туора көтүппүт буоллахпына оттон баар буолар боо ханна барыаҕай оннук биир барыны барытын өйдүүр да киһиттэн ыарырҕатара буолуо дии саныыбын Уонна хаамтым метроҕа дылы тоҕус аҥаарга тиийэрэ буолуо бэйэм метробар онтон чаас курдук дьиэбэр дылы айанныыбын Айуойа. Бу маннык оройуоммут өссө ардыка көрдөрүөҕүм эрээри инфраструктура диэбиккэ дылы барыта хабыылаах бу кэллим хаҥардыы продуктовай хабыллааҕар уон аҥаарга уоҥҥа уонна хаамый хойутаабыта чау уон аҥаарга даже киоскам хабыылаах этэ остановка таһыгар ол пекарня баара ол эмиэ хабыылаах Хата бу гаражпыт аһыылаах диэххэ. Хата дьиэбин булан эрэбин диэн астынабын аҕай киэһэ аайы. Чаардыгын, үчүгэйин. Бүгүн маннык курдук тынаарыттым Марфа Федоровна Скидовна хоно тренч бинсээктээхпин дьууппам 12 сыһырыйа диэн 12 stories буолар бинсээгим Айлерун сумкам маннык Уух, ылайдахпын. Чаас ырданан арын алтаны көрдөһөттааһыта куһаҕан баайы түүл түһээн олохтон кэлбитим. Уу, харахпар киирдэ бытта. Онно бу аҕыска турдум, хата-хатаан бараммын. Таһырдьа быһалаах. Сарсыарда аайы тугунабын ыйдьа маннык витамин С, С витамин иһэбин, шипучка буоларын ордоробун. Маннык стаканчик оҥостобун уонна бэлэм буоларын кэтэһэбин. Уонна ону кытары Витаминнээхпин. Витамины и минералы. Онно чүчү доруобуйатыгар туһалыыр эмтээх. Ататах диэн буоларын билбэппин, эмтэрин наһаа көрдөрүөхпүн баҕарбаппын. Просто для профилактики анаабыттара. Немножко загрузкалана олоробун. Билигин чэй оҥостон бараммын да көрөм. Сразу завтрактыырым боло. Сардаанабын аһаан биһиэм. Оһо так барбакка. Чэй оҥостон баран таснабын бо. Тоҕо эрийбэтин бытарыллыам эрэ дии Инньэ гынан уһун-уһун киэн уборкам түмүктэннэ, дьиэбин хомуйан бүттүм. То бу саҥардыы кэлбит буоламмын сааһыланан, өйбүн-төйбүн булан үөрэхпэр ситиһээри иһин арый налыйа түстүм быһалаах. Оннук буоларым буолар. Инна билигин кыратык быһа тардан кыратык көрдөрүөхпүн баҕарабын. Манна буоллаҕына туох буолуохтаах прихожка но үчүгдүк оҥосто иликпин бу буоллаҕына Питертэн дьэ кэлбит бөҕүм саҕам турар атах таҥастарым маны сезон олордо сылдьабын диэн көрдөрбүтүм бу буоллаҕына Табары көрдүүр буола хороотор щитокпут аккуратный үчүгэй баайа барыта баарын сөбүлээбитим тон уонна салгыы а постирочнайдаахпын онтукайым кладовка курдук буолан турар сөп ону тываннык урукку матырааһым оронулыам иннинэ туттубутум Туох баар аналлаах малларым, туһанар сээкийдэрим барыта манна бааллар диэхпин сөп. Хайсын стиралка талбытым. Чүй, таайым эмиэ манныгынан туттарар. Чүй эбит. Биллэн турар уопсай хос. Эппитим курдук кухнябын бу күннэргэ талыахтаахпын талбытым. Ону хайдах диэн буоларый? Интернет ситиминэн атылаһан, акаастаан ылыахтаахпын. Бу диваммын диван.ру сайтан ылбытым, остуолум временно Икея, онтон лагом сайтан хакастыахтаахпын. Бу остуолбун доҕорбун кытта иккиэн оҥорбуппут. Туох баар аналлаах өбүлүүр һээкийдэрим барыта бааллар. Бу сибэккибин туох диэн буоларый? Долларовое дерево да туох диэн этэ сөп. Ону барахсан Питертэн быһа сылдьар диэн саныыгыт да, 2021 сылга сыллаах хаалбытым. Оннук үчүгэйдик бассан үүнэн турар. Бу буоллаҕына КТН чүмэчигэ үчүгэйдик бу тетя Наташам дьүөгэм ийэтэ оҥорор. Оннук буолар. Ону умата иликпин. Тэп илик. КТН бэйэтэ это астык баай. Можжевельник розмарин хатта ой ромарин можжевельник хаттаах диффузор. Бу туспа бэйэтэ историялаах, ол иһин сөбүлүүбүн аҕай. Телевизорым эмиэ Hisense, кстати. Астык баай эбит видео системанан. Хаамай сөбүлүүрүм диэн манна түннүктэрим. Бүгүн маҕаһыыҥҥа бараһартым, салат ыллым, хлебцы ыллым. Билигин бу киэһэ сэттэни төрдүн сэттэ ааста. Түннүкпүттэн үчүгэй көстүүлээхпин диэн эппитим номнуо. Астык чуумпу. Онно дьоннор дьарыктана сылдьаллар, стадион баар. Бу уруһуйбун ситэрбэккэ сылдьабын. Ол краскаларым сыталлар. Онно утуйар хоһум. Бу ороном эмиэ диван Русайтан ылыллыбыта. Чэ, бүөһүн биэс иин курдук этэ буоһа. Диваным буоллаҕына 4-9 курдук этэ. Вообще нормальный велюр. Буоллаҕына букле курдук маарынныыр туох эрэ. Бу иккис туумбам доҕорбунан оҥорбуппут. Үгүс кинигэлэрим Питертан эмиэ хаҕалаан мунньуллан сылдьаллар. Аҥаардара Москва уонна аҕыйах Дьокуускайтан Саха сириттэн кэлбиттэр бааллар эмиэ. Маннык киэҥ, астык баайы бэйэбэр именно оҥостобун ыксала суох. Били хайдах кухняны баҕарарбын иин олох билбээтим бу хаҥардыы сааһыланным элбэх элбэх хартыыҥкайын көрөммүн. Ол эмиэ Питертэн кэлсибит коробкаларым, бу маарын номнуо видео устохсубутум. Бу туохпун өрдөөр талбыппыт шторабын. Бу рейл пока тураартын. Тэҥэһим элбэх буолан, ыраай уларыта сылдьыахпын наада. Туох ханна турарын. Уонна онтон билэн турар суунар хоһум. Астынабын аҕай бу суунар хоспун. Бу подсветкалаах саамай астык. Били хайда эрэ үчүгэйдик көрдөрөр. Манна буоллаҕына сантехника, счетчиктарым сууйар. Ол быыһыгар манна ваннам кытыыта маннык буолан турар. Зект скраб, уонна масло мангаһыттаах Зелинский бу туох эрэ этэ персик страсть уонна туара диэн этэ страсть диэн этэ да passion диэн этэ короче а уонна мускат бу буоллаҕына баобаб туохтар гель для душа астык баҕайы эмиэ сөбүлүүн аҕай То онно манан түмүктүүрүм буолуо рум-тур кыракый туох диэн буолар уонна то ой баттаҕым күллэх баайбыччы хараҥаҕа хараҕым көрбөт уоннаттан көрсүөххэ диэри.